Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hóbor. Ónorare Rohingya MCN ottí Mokor TV ttí zeddúr fari mehénnot gorí. Nurul Amin bái ziañta táite deí no failleyó maincé hoto dóilla aib feñça, alhamdulillah. Duniyaittú furai giyé beci issá maincé dua gorér. Zettót manúic zagói, tohón kimoti ói zagói. Allah íbaré jezaye khair douk. Ar íbaye ziín hoóigiyé, iínor uore amol goillé udda añár koumolla beca beci ham ókkol óibo de asé. Zorurot beci, híinor uore udda amol gorí faillé behétor beci. Aziya ekkán endilla pointor hotá. Amerikar mazé uggúa George Floyd buli hoiyóre uggúa de asé hala koum. Duniyair mazé insaniyot hóde namor hodún cis beci zorurot. Añárar decór mazé añára insaniyot no dekí de hétolla ze sorkaror ze fitirot añára híin faiyóre boi táikki. Guñça sorkare uggúa koumoré tabbe, damic, belomi, bura nosoli zodi karwai iín añárar uore fel goijjé de óile añára accá kalcar hoçé faiyum? Gom kalcar, gom solafira añára hoçé faiyum? Tar bála añára musolman de añára kiccú, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar uore, Islamor uore añára kiccú de asé behétor bála óiyi de, kiccú aró añára endilla óiyi de, din Islam de hétolla. Oinno koumoré ebbe borbad gorí felaiyé de koum beci. Ebbere borbad gorí felaiyé de koum beci. Ke sorkar hoóde híbaye bout kessú gorí fare. Sulluk hoóde híbaye sorkaror uddá bodoli fare. Ettefak hoóde cis híbaye ki gorí fare de? Sorkaror uddá foçot búa gorai fare. Íbare hoóde ettefak. Tóile aziya ekkán beci zoruri hotá, añárar zettót mazé añárar decór sorkare izzot hondilla cis de yían mehésus goittó no de, dec hondilla cis de yían añárar ót faitó no de, maincór loi taalukat keéngorí goré de yían añáráre sintó no de, bizinis keéngorí goré de, fucá keéngorí hama de, izzot keéngorí hama de yían añáráre buzitó no de. Hone? Añár decór sorkare. Sorkar mani Mokiri. Sorkar te sorkar. Añár decór sorkar zettót Mok edde Borma, tóile taráre. Buzitó no de, guñça koumoré. Añáráre nosol ki nosol. Sur, dhahait, gundá, tabbe, damic. Endilla silsilar mazé añára zindigi félai diya báiye. Ehón ebbere rastar agalli aiccé dhairek. Tóile ziyán ekkán Amerikar hotá hoóir, Amerikar mazé uggúa fulic, tinnúa fulice uggúa mujirim dóijje. Óiye, tinnúa fulice, bolke aró bicí asé, fulic aró táit fare, dahádde bidiyó ma tinnúa fulic. Tóile mujirim híbaye ki goijjé de, ekkán doóñr market fura di félaiyé de. Tar uore waring asé, waring zettót asé, tar uore íte waring ri óiye, hítare dóribolla amor. Tóile híte ekkán doóñr market fura di félaiyé, lak lak kuthi kuthi thiañ de asé, nuksan ói giyé. Tóile taré dórer. Aite aite ek rastar mukót aiyóre lofai Amerika bicí issá de asé, kemerar uore gorí félaiyé. Góror dorozat, marketot, rastat, foñtot, ze durot bicí issá kemera. Tóile bicí online kúla dec, en hoilé yíanor mazé zeddúr maincóre freedom dibar asé, bicí issá diyé. Europe, America, Urupa, Australia, er freedom bicí, ere diya bicí. Tóile fulice itaré dóijje de, dórat mazé tar foran giyé. Dóijje de, dóra ma tar forangí. Tóile taré kiyé hollattú añçú loi, añçú mariyóre dóijje. Hollar uottí thénge úri dóijje. Théng sai dóijje, dui tin zone dóijje, dañra sai dóijje. Ezzone hollar uottí dóijje de íte niyainna uá fán goríyore dóijje. Toi gari ekkán loiyóre ó zaiyóre dóijje, héçe eto zone uñth gorí dórile héçe ki ar dekódde onora, Folostinor mazé Israil ókkole musolman ókkolore dóredde, tin sair zone aní dóriyóre sit uñth gorí féli, goddana uottí úri dóri héngoríyore hora marede. Toi ere héngoríyore dóijje. Dórar mazé uite kemera de asé fúañti bekkúa kemera online lagaiya. Uite bicí faní maigge, añáre ekká faní de, aññí niyaic nofair. Añáre ekká faní de, aññí niyaic nofair. Aññí mori zaiyum, añáre ekká faní de. Uite en hoór. Fulice taré faní node. Dórat mazé mori giyói ite. Ite, uite úri dórat mori giyói, mogor no more, yá faní mager ite. Faní mager de abas yían bar kúle main, decóitta ókkole fúne fán, héttor kemera ye thani loiyé. Uite añáre ekká faní de en hoór. Ze fulice tin zone sair zone dóijje, faní node. Eddurór mazé ítar foran giyói. Tóile híntu foran giyói uggúa fuliccáre dóijje, ze húri dóijje ítare, goddana uottí, golar uottí, ar tinnúare eri di félaiye sorkare. Acámir mazé táit fare, aijja Amerika guñçaré diyan tinnán sitir mazé korunaye taban goijjé duniyairé. Héçe uore zaiyóre diyan tinnán sitir mazé gari báñgi féler, market fura di féler, kompani ókkol fura di féler, rastar mazé. Manúic rastat aigiyói. Karfi diyé, 4ta, 4:15ttu 4:15. 4tattu 6ta karfi diyé. Lekin karfi maincé no maner. Yar baade zaiyóre insaniyot namor cis nai de étalla, Jermanot, Briticot, not, aró hoto doilla zagar mazé Amerikar sofara zeçé zeçé asé. Beci issá zagar mazé. Suizarlenot. Aró hoto doilla zagar mazé zaiyóre, éçe hala koum edde dhola koum forok nai. Moijjé de íba hala koum. Moijjé de íba hala koum. Beci íte fura di félaiye de ekkán market, ítar namor mazé waring aiccé de, íte ekkán fura di félaiye de market, yían beci kuthi kuthi thiyar mamela yían. Lekin híyan muúntu no aiyé. Íte de uggúa foran zaibar cót mazé uggúa faní maiggé. Foran zargói de yala uggúa faní maiggé, íte añáre ekká faní de. Añár foran zaibogói, añáre ekká faní de. Ekkána gorí hóñc de, aññí niyaic no fair. Íte hotá iín hoiyé de, híin uçí aiccé, post ókkol. Bidiyur sáñte awaz iín aiccé. Fulice zottót no de, dórar mazé mori giyói. Moot aiccé, filhal, lekin beinsaniyot loiyóre maijjé de hétalla, diyan sairgán siti osola gorí félaiye. 50cán siti Amerikare osola gorí félaiye. Amerikar sofarator matá matá hoijja. Bondó, hortal. Ze zagat mazé hortal tiyaile, honó kunot boiyóre hortal gora foré. Kiyólla, rasta bondó gorí gari soler de íte solattók, tui ek kunot aiyóre át tuliyóre hortal gor, tuáñra 10 zon 20 zone. E honó kunot gasóre gujjat tiya, midiya ola dak, hortal eçe goillé óibo. Yá rasta bon, gari bon, córika bon, kompani bon, duniya egagura, guñça Amerikar siti bon. Ekkán ekkán siti, ekkán ekkán dec fán fán. Héndilla siti bon de. Kiyólla, insaniyot namor cis yían fulicor átot no fa de hétalla. Guñça duniyair mazé bana hóbor yían ói giyói de. Ekkán bade ekkán óda iyé koruna giyói ar morona ekkán aiccé wa. Tó hoitó saidde ki, moijjé de hala koum. Moijjé de hon koum? Hala koum. Tóile ranga koum, musolman hoó, folana hoó, dosana hoó, honó kiccú nai. Honó koum forok nai. Bekkún rastat aigiyói de. Fottí koum rastat aigiyói de. Keén hoódde, ítarare cúzuk dile aró manúic maribó. Insaniyot namor cis. Tó insaniyot hoóde yían ki cis? Gurar bacponi kalcar lota faiya foré. Tói insaniyotoré maincé bau de de. Insaniyotoré maincé ki sis de yían ót goríbolla giya de de. Demake ham de de. Añára de zindigi bosór untí no fai. Añárar murubbi ókkoló no fa, añáraó no fai. Insaniyot hoó de yían ki sis? Duniyar baáre aái saidde, eçé ódode oinno koumottú asé insaniyot, nizor gúnottú nái ódode. Eçé duniyar baáre, decór baár kúla aiyóre duniyar oinno, duniyar kune kune aái saidde, héçe endilla. Ódode añár gínottú nái, oinno koumottú asé, tóra bohút zodi sailé, oinno koumottú bicí issá lob fa za. Nizor gúnottú no. Nizor gúnottú oinno koumottú cótor mazé zodi 50 parsent failé, añár koumottú cótor mazé 2 parsent lob fa de. Essát age hóbor ekkán tuillílam, ziyánor mazé niki organaizécon ókkol tuillé, nize uggúa duizone tinzone organaizécon uggúa netor uore kúliyóre kúli raikké. Iín bicí issá Iurópot, Amerikár mazé zará asé, bicí issá ítara kando karnama iín bicí eçé. E zaga yíanor mazé de organaizécon no lage, tin sair zon, fañs zon zodi zomaat ala giyé fán gorí gilé hóras zokát de. Héçe híin suañ bóri luwa foré. Tóile añár koum hé zaga yíanot zai baade yó, Iuróp, Amerika, Ostréliya, wagaira wagaira, bicí insaniyot asé de. Musolman óggoi, kafer óggoi, folon óggoi, doson óggoi, ziín óggoi, insaniyot hoó de yían insaniyot. Héndilla bicí insaniyot asé de zaga híinor mazé yó zaiyóre hoó de cíki no fari. Ezzonore ezzone dei no fari. Zaga yíanot zai oinno koumottú añár koumottú modot luwa foré. Añár koume oinno koumottú modot loór. Oinno koum hoilé Bormá koum to eçe aró boóut giyé, taráttu modot loór, lekin añár koumottú no fa. Uggúa manúic Amerika giyé, mui giyóm, mor báiyoré ana forer, baforé ana forer, en hoiyóre zodi sorkaror hañsé ekkán notis di feçailé, ekkán habos di feçailé, sorkaror hañsé, sorkare ekkán tolob goré. Tor koumor organaizécon ókkol endilla endilla asé, tui ze sitir mazé tákos, hé sitir mazé endilla organaizécon asé, endilla komiti ókkol asé, híntu ekkán sil mari hagos angói en hoilé ar no de. Oinno koumor átot zaiyóre bicí zuri 200-400 tiya fis diyóre luwa foré. Híyan loi sorkarore dilé goi, ói, itattú eilla eilla decót kiccú asé, uita asé, baf asé, bái asé, inore ana forer, beçi asé, ana forer, en hoilé, hítattu habos híyan loi sorkarore dilé goi, toi ere kobul goró ba, lekin híyanore musáda no goró añár koume, thiañ sára. Eçé yó endilla. Héndilla Malaysiattú endilla. Héndilla Bangladecóttu endilla. Héndilla decóttu endilla. Kiyólla? Sirif añára buniyadi, buniyadi insaniyot no fai de yíanolla. Buniyadi insaniyot no fai de yíanolla. Ar bicí issá añár koumor bútore, bicí issá manúic torottú betor óiyore abbar torot fori faille mottor nizor nam udda forai fele. Lekin tiket tán thík raké. Tiket yían ossá de feri fa. Masalan dóro, eçé age añára cúru cúrut aiccí de ottór mazé Bormar manúic hom kuwalaitó. Manúic Borma abi hom kuwalaitó. Feri ekama diya cúru goijjé ar beggún Borma abi óigiyoi. Zetón lain dóra foré hétonó Borma abi táke. Lain gilé goi mottor kissú Bangali, kissú Pakistani, kissú Sudani, kissú Afriki, kissú Ameriki ói boi táke. Fottí zagat mazé añár koum endilla. Zetón modot lage, héton koumor tiket átot lode. Tará kamiyabi ciz hontí no fai de, decótti ziyán accá kalcar no fai, accá solafira no fai, tóile añára aij foijjonto ciz íba oinno kiyóttu dekí baade yó añárattú hodode sulai hadi íba táigiyoi. Oinno kiyóttu dekí, decótti de no dekí, decór mazé de añára no fai, oinno oinno duniyait neiliyóre añára bout kissú dekí. Balai goredde dekír, insaniyot hondilla dekír, bekkún lob fair. Lekin añár mone eri node. Añár dile eri node. Aññí firit mazé keéngorí ítare yián gorí diyum. Kiccú faile hásil gorí loiyó na éilla lage. Mone yiáne juab de. Losana kiccú foódde ottót kiyá? Añár decór hókumote yián goittó de, sorkare yián goittó de. Loi féla súlaiyoré. Insaniyot namor cis yián noó de de. Allaye basók bos, asé de ehón jenerecon zibá asé, sobsaite añárar beci hóraf foijjé de, ehón asé de íba. Endilla uggúa buzá za. Ózom ói no faridde, ettefak ói no faridde, honó ekkán cúbidar mukót foóñsi no faridde, endilla ekkán buzá za. Ehón zibá añárar lebelot mazé, añárar uoror lebelot, endilla ziín manúic dehá zar, ibá beci hóraf foijjé. Dukó añára beci faidde. Añára hóraf noóile añára kiyá beci duk fair? Dukó añára beci faidde. Kucíc añára beci gorír, dukó añára bec fair. Hórafó añára beci. Endilla ekkán buzá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki yián nize buzíbolla kucíc goró, behétor beci.